Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu ut li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye eb' li oxib' xb'eenileb' li rahilal. Ak xqab'i chi kanan chaq naq li lajeeb'eb' chi rahilal li yoo chi taqlaak sa' xb'een li tenamit a'in moko tz'aqal sa' xb'eeneb' ta li poyanam li xpoyanamileb' laj Ejiipt yoo chi t'ane'k, sa' xb'eeneb' b'an eb' li yos. Ut eb' li junjunq reheb' li rahilal li yookeb' chi xk'ulb'al kitikla chi ink'a' jwal ra ut timil timil naq ki'ok chi k'iik naq ki'ok chi numtaak li rahilal sa' xb'eeneb'. Li Qaawa' Dios kixtaqla laj Moisés re naq taa'aatinaq rik'in laj Parahón, ab'an kixye ajwi' re naq moko sahaq aj ta wi' li seraq'ik rik'in laj Parahón a'an. Ab'anan li Qaawa' Dios kiraj xk'utb'esinkil li xwankilal chiruheb' laj Ejiipt ut jo'kan naq kixye chaq resilaleb' li rahilal a'in li yookeb' chi chalk sa' xb'eeneb'. Ab'anan eb' li xtenamit ajwi' li Qaawa' Dios te'usilaaq xb'aan li Nimajwal Dios ut te'xtzol ajwi' roxloq'inkil li Qaawa' Dios. Li xb'eenil reheb' li rahilal kitaqlaak sa' xb'een li yos Hapi, a' li xyosil li nima' Nilo. Naru nakataw sa' li hu Éxodo capítulo 7 versículo 17 toj sa' li versículo 25. Chixjunil li tenamit Ejiipt neke'ru chi wank sa' xk'ab'a' naq wank jun li nima' aran, li nak'ehokeb' ruk'a' ut chixjunil li k'aru te'raj wi' li ha' wank aran chiruheb', ut b'arwi' wank li ha' wank yu'am. Ut sa' xk'ab'a' a'in naq li ha' a'an li nak'ehok yu'am, ke'xsik' jun li xyosil ut ke'xk'e Hapi cho'q xk'ab'a' ut neke'xloq'oni chaq ru jo' li Yos li nak'ehok yu'am. Wi naqak'e reetal, yal jun k'oxlanb'il Yos. Laa'at ut laa'in naqanaw anaqwan naq jun ajwi' li nak'ehok yu'am ut a'an li Nimajwal Yos. Ut sa' xjalb'al ru li ha' chi kik'ul, li yo chi xk'utb'al arin a'an xjalb'al ru li yu'am rik'in kamk. Ut arin kiwan xhoonal li Yos Hapi re raj xk'utb'al li xwankilal chi xkolb'al li nima' a'in, ab'anan moko kixb'aanu ta. Maak'a' xwankilal chi xjalb'al li k'aru kik'ulmank arin. Naqanaw naq a'in ka'ajwi' rik'in xwankilal li Qaawa' Yos naru chi b'aanuuk. Naq li ha' ut chixjunileb' li yo'leb'aal ha' ut chixjunil li ha' li xokxo xb'aaneb' eb' laj Ejiipt kisuq'i jo' kik', maak'a' ke'ruhank chi xb'aanunkil. Maajun li yos li kiru chi chaq'b'enk chirixeb' re ta xkolb'aleb', chi moko li yos Hapi. Li xkab'ileb' li rahilal li kixb'aanu li Qaawa' Yos re xyalb'al xb'oqb'al li xch'ool laj Parahón chi xsik'b'al li Qaawa' Yos ut chi xpaab'ankil. Ut li Qaawa' kixk'utb'esi wi' chik naq maak'a' xwankilal jun chik reheb' li xyoseb', a' li yos Heket, xyoseb' eb' li amoch. A'an a'in li xkab' li rahilal kichalk sa' xb'eeneb' Ejiipt, naq sa' li ha' ke'elk chaq k'iila amoch toj reetal kole'xch'iki rib'eb' sa' rochocheb' chixjunileb' eb' laj Ejiipt jo' ajwi' sa' li rochoch laj Parahón ut eb' laj k'anjel chiru. Ut eb' laj Ejiipt neke'xxuwa ruheb' eb' li amoch ut neke'xyib' ajwi' chaq. A'in naqataw sa' li capítulo 8, versículo 1 toj sa' li versículo 15. Us ta ke'xyal xq'eheb' risinkileb' eb' li amoch sa' xyanqeb', moko ke'ru ta xjuneseb'. Ut laj Parahón kixtz'aama chiru laj Moisés naq taatz'aamanq chirix ut chirixeb' li xtenamit re naq li Qaawa' Yos trisiheb' li amoch sa' xyanqeb'. Ut jo'ka'an kixb'aanu laj Moisés, kitijok chiru li Qaawa' Yos, ut rik'in a'in kixk'utb'esi chiruheb' laj Ejiipt naq jun ajwi' li wank xwankilal re risinkileb' chi junwaakil eb' li amoch sa' xyanqeb'. Li roxil li rahilal li kichalk sa' xb'eeneb' naqataw sa' li capítulo 8, versículo 16 toj sa' li versículo 19. Moko nokooru ta chi xyeeb'al k'aru tz'aqaleb' li kok' xul li ke'chalk sa' xb'eeneb'. Li qatzolb'al naxye maare li kok' suq maare eb' li sip malaj eb' li uk'. Ab'anan li rahilal a'in taqlanb'il chaq sa' xb'een li yos Jeb, li xyos li ch'och' cho'q reheb' chaq laj Ejiipt. Sa' li xpoqsil li ch'och', li Qaawa' Yos kixk'eheb' chi elk eb' li kok' suq malaj eb' li kok' xul a'in li xqaye chaq, ut ke'xpuka rib'eb' sa' xb'een chixjunil Ejiipt. Ut naq eb' laj k'anjel chiru laj Parahón ke'xyal ajwi' reheb' xb'aanunkil ut xk'eeb'aleb' chi yo'laak eb' li kok' xul a'in moko ke'ru ta. K'a'ut? Wank jun li naraj xk'utb'al chiqu arin, a'an naq ka'ajwi' li Yos wank xwankil re k'ehok yu'am. Eb' laj q'e, eb' laj tuul, eb' laj k'anjel chiru ke'xyal xq'eheb' xb'aanunkil reheb', ab'an ink'a' ke'ruhank. Ut qab'ihaq k'aru ke'xye eb' li winq a'in sa' li capítulo 8 ut versículo 19. Toja' naq eb' laj q'e ke'xye re laj Parahón, A'an a'in ru'uj ruq' li Yos, chankeb'. Ab'an kikawuuk xch'ool laj Parahón ut ink'a' kirab'iheb' kama' yeeb'il chaq xb'aan li Qaawa'. Yalaq qak'oxlaq jo' kawil li xch'ool laj Parahón, ink'a' kiraj xtuulanob'resinkil li xch'ool, ink'a' kiraj xkub'sinkil rib' chiru li Yos, li Nimajwal Yos laj Yoob'tesinel re li choxach'och'. Kixtz'eqtaana b'an sa' xch'ool chalen chaq sa' xtiklajik. K'aru naxk'ut chiqu a'in anaqwan? Naq jar wa naqatz'eqtaana li Qaawa' Yos ut ink'a' naqak'e xloq'al, ink'a' naqanima li xk'ab'a' ut ink'a' naqoxloq'i mare sa' xk'ab'a' li qab'aanuhom li ink'a' us, li ink'a' tiik, li ink'a' raj qak'ulub' xb'aanunkil. Li Qaawa' taxaq chi tenq'anq qe, li Qaawa' Yos li numtajenaq li xrahom sa' qab'een, a'anaq ajwi' taxaq li tkanaaq sa' laawaam, sa' laach'ool ut taaqak'e taxaq li xna'aj sa' li qayu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in, nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.